1.2 TSI motora sahip araçlarda her motor yağı değişiminde ve özellikle şanzıman yağı ile kavrama değişimi sırasında basınç tüpünün mutlaka kontrol edilmesi gerekir. Gevşek olduğu tespit edilirse kontrollü bir şekilde sıkılmalıdır. Aksi takdirde basınç altında patlama riski oluşabilir. Bu kontrol sayesinde ileride oluşabilecek ciddi arızaların önüne geçilmiş olur. SAT. Aracınızdaki her türlü sorun için bizimle iletişime geçebilirsiniz. Çözüm Otomotiv, kalite ve güvenin adresi.